Cov no yog kuv cov Meskas hu tias sprinkler valve no yom. Ces qhov no yog plaub lub valve na, plaub lub ces txhais tau hais tias yog nws muaj plaub station. Ces station ib, ob, peb, ces plaub yog lub uas kuv muab tshuaj rau tod lawm na yom. Ces lwm hnub kuv nruab lub timer ces thaum koj mus taab lub timer ces koj yuav tsum taab, koj yuav tsum muab txoj xov uas lub thib ib no coj mus ntsia rau tus lej ib, txoj xov lub thib ob no mus ntsia tus lej ob, ces lub timer los nws koj taab ib yam li cov no thiab os, ces nws thiaj tsis yuam kev na yom. Ces nej pom ntawm lub pob dub dub ntawd mas lub ntawd mas yog lub uas dej nkag los na. Ces lub dub dub ntawd mas yog lub pob uas muaj fais fab nyob hauv. Ho lub uas nws ib nyuag txho zog es qe nram no es tsis muaj lub taub hau dub dub ces lub ntawd ces nws tsis muaj fais fab. Ces lub ntawd yog lub uas tso dej tawm, lub dub dub pem yog lub uas dej nkag los. Ces thaum twg lub dub dub pem qhib kiag ces lub nram no nws tso kiag ces dej yuav tsum mus xwb na yom. Ces nruab li no, ces nej saib cov kas phaij, kuv nruab li no, plaub tug li na, plaub tug li no ces mus nkag rau hauv qhov xaiv vom no. Nkag rau qhov xaiv vom no mas hauv no mas khawb nyuab kawg nkaus li na. Kuv tus yawm yij wb khawb peb qho xaiv vom xwb na, wb khawb peb qho xwb wb khawb yuav luag ib hnub thiaj tau na. Mas khawb tus kas phaij nkag hauv qhov xaiv vom hauv qab no mas nyuab kawg nkaus li. Ok, ces kuv mus tsev, kuv ywg kuv cov av ib lwm rau kom txhob ncho pa yom. Thiab koj ywg tas li no rau mas zoo nkaus thaj av dub ces koj ntxuav txoj kev zoo nkauj thiab ces lawv thaj chaw zoo nkaus nws hu huv siab na yom, ces thiaj li zoo saib na.